¿Qué tal amigos de Afinauto Automotriz? Ahora nos llegó un Sonic 2012 donde se mezcló el agua con el aceite, lo vimos en el recuperador. Y bien, aquí te muestro la bomba de aceite. Lo único que te invito a que compres son la junta de la bomba de aceite y la liga o el repuesto de ligas del radiador de aceite. No gastes más, solamente compra los repuestos, vienen en la junta completa, ahí extraes las partes. Y bien, aquí te muestro dónde va el radiador de aceite. Va abajo del múltiple de escape. Previamente pues ya lo desarmamos nosotros. Y la bomba de aceite pues la encuentras abajo del lado de la distribución. Aquí se ve la entrada de agua. Y pues las ligas son las que se queman. Entonces solo compra las puras juntas de la bomba de aceite y las ligas. Y con eso tendrás solucionado este problema de contaminación de aceite en el recuperador de agua. Somos Afinauto Automotriz. No olvides suscribirte y dar me gusta para recibir más contenido. Ahí te muestro las marcas de distribución por si te sirven. Pues bien amigo, a nosotros nos resultó, no le hicimos gastar al cliente, solamente cambiando las ligas y las juntas. Y bien, pues te invito a suscribirte, dale like para seguir subiendo más contenido. Y en una segunda parte te muestro cómo quedó el auto. ¿Qué tal amigos? Aquí ya tenemos encendido el auto, ya hizo los ciclos de trabajo, está prendido el ventilador. Vamos a esperar que se apague y te muestro cómo se va limpiando poco a poco el contenedor. Ya no tiene la nata con la que llegó este vehículo. Ya nada más esperar que se apague el ventilador. Y ahorita se está apagando y bien, pues ya está terminando su ciclo de trabajo. Entonces no queda más que usarlo, hacerle más limpieza, tirar el agua para que se vaya limpiando y pues entregárselo al cliente. Ahorita te voy a mostrar cómo se ve el tapón. Ok amigos, pues ya vamos a quitar el tapón. Ya realmente es muy poco lo que tiene de aceite, ya no está contaminado. Ya solamente queda drenarlo, hacer limpieza al contenedor, las rutas de agua, drenarlo y hasta obtener ya 100% que se vaya el líquido y ya ponerle refrigerante y entregárselo al cliente. Pues bien amigos, suscríbete, dale like para subir más contenido. Espero que sea de tu ayuda y nos vemos hasta el próximo video. No olvides suscribirte y dar like para subir más contenido. Y si quieres ganar dinero, también da clic en los enlaces de la descripción, abajo de la pantalla del video, para que obtengas recompensas en cursos de mecánica automotriz muy útiles hoy en día, para ganar más dinero y no se te vaya el cliente con tu competencia.